Kardom. Pini neli nanglitum aphan nangkepaklangpon lake Langmepi mate West Karbi Anglong along kedo isi arong kethirthip amen mate ahavar amen. Langmepi amang along neli kahumri dambom ahutsi labangso amohor alir kilir seng tovar alir along kedo alon bolon theklongsi neli labangso alamarjan neli nepponlo. Lapen nelining matha penang an inglong longjon theklongsi, kilir sengsang theklongsi ning aronglo. Labangso arong sarpi sarpo don mekar sarlar kedo alir alon pen neli chingkidam longlo, tangte lang-iktha. Lake Thenglong arong along kedo kethirthip inut akuru mate habekong iklo. Alangliphan kachetongdam pen sa phong porong nim jutang haihui ahokpet a-Karbi ilitum kosonsi keplang kephi ma lapen lahai aron kosonsi nangkeman ma pu ahokpet kachiniji aphansi humri damlo. Alangli pen chingki chethandet aphi puthot neli Langmepi amang Harsing Bey akehai aphan chetongdamlo. Alangli pen chetongdamsi arnam angni athengno hirjume nanghanpi pen penang an aporon nangthandunlo. Lason thakthaksi akehai Teron asangho lapen Kangbura Inghi maiphu pen nangcherap nangchetodunsi Karbi anim nangkeplang aron atang haihui penang an alangli along pen chethan chimung ponsi alangliphan ning aklong pen ingthir-et pen kachoro pi-iklo. Langmepi along seta lun tomo kethek abangphu kuru barim do-ikpiklang, lasi nanglitum ta humri dam-ik tame. Neli lahai alam chingki chethan-et pen puthot ning kangsam akero alanglitum aphan pijir tekanglo. Alanglitum along Karbi anim jutang rokom kirim kabirti thek pen nelitum aphan nangkethan nangkapajirmidun apot ning kangsam thektiklo. Ilitum akhei along jutang nim rakom bisar nangkeplang khei angthek nangkepaman ta lamso kalilo. Lasi ilitum kevangji arni anta ove kimi atum lahai aporon puthi asap aphong do-an ke rimdun nangpo. Recho angthun, habe angthun, pinpo angthun, rong asar angthun, lapen ason ason saphong angthun rim nangpo. Lake Langmepi amang along asok mate hidi along katiki asok iklo. Labangso asok alir kelangme asonthot, kachingdonbong asonthot isi ning kangsamnei adim pusi neli kaiketa nelining arlo along chethaponlo. Langmepi along ta penang an don mekar sar do, kachingkime kachethanme atum saide lo. Kaiketa lun lam poron puthi bisar kidar kadokave ta dopet arong kangthim rong marjong binong. La asok abu keme keklosen phong sampri atur kiturdang asonsi rong sita rup sita klarpik anpin. Neli labangso ahirjir alunjir Karbi akhei athengno kevanpilong thekji aphansi neli mena ta arnam angno hirjume hang-iklo. Isi Langmepi angkang along iphu longbui sarpo ahirjume kethirklong pen ajok rong rup riso ejang atum aklimangphar atum kedo kethak kacharli ahin punon ta, jui pathu ahin punon ta, kamatha kibu keleng ahin punon ta kethek saide. Apirthe along alir alon thengpi thengphrang, botek boso, saru maino ase do binong. Lasi neli lahai ingsir ingchap-et chingki chethan-et pen puthot neli hem kachevang thu amohor mate alam arjan iklo. Nanglitum athengno kevangji arni lason angthun vanthu ikpo, kardom.